Almannavarnir lýst yfir hættustigi eftir að hlaup hófst í eystri Skaftárkatli í gærkvöld. Líklegt að hlaupvatnið nái að þjóðvegi eitt annað kvöld. Mikið vatn fyrir í ánni og gæti hlaupið orðið stærra en það síðasta fyrir 3 árum. Yfirlæknir COVID-göngudeildar Landspítalans býst við afléttingum takmarkana í takti þróun faraldursins sem á niðurleið. Skimanir með hraðprófum hefjast við Suðurlandsbraut á næstunni. Hækkandi aldur íslensku þjóðarinnar og stóraukin útgjöld af þeim völdum ein stærsta áskorun framundan í efnahagsmálum hér á landi. Mótmælendur í Svartfjallalandi saka Serba að reyna að ná völdum í landinu í gegnum serbnesku rétttrúnaðarkirkjuna. Nýr leiðtogi hennar var settur í embætti í dag. Berja áhuga kona í Eyjafirði man vart eftir annar eins sprettu í sumar. Annar segist hafa fundið sjálfan tilgang lífsins í Berjamó. Komið sæl. Hlaup hófst úr eystri katli Skaftár, seint í gærkvöld og hafa almannavarnir lýst yfir hættustigi á svæðinu. Líklegt að hlaupvatnið nái að þjóðvegi eitt annað kvöld. Á hverri sekúndu rennur vatn úr katlinum sem dugar til að fylla Laugardalslaugina tvisvar. Ketillinn annar tveggja Skaftárkatla í vestanverðum Vatnajökli. Jarðhiti bræðir botn jökulsins, vatn safnast fyrir í kötlunum og þegar þann ákveðinni hæð brýtur það sér leið undir jökulinn. Það rennur síðan í 40 km undir jöklinum og síðan í farveg Skaftár. Hlaup hófst í vestari katlinum í síðustu viku og það nú í rénun, en hlaupur þeim eystri eins og það sem hófst í gær eru jafnan stærri. Þarna koma hlaupur báðum kötlunum samtímis eða með nokkra daga millibili. En þetta nokkuð löng atburðarás að hlaupið á eftir að renna kannski sólhring undir jöklunum áður en það kemur fram við jökuljaðarinn og síðan tekur það nokkra klukkutíma að komast að fyrstu vatnshæðarmælistöðinni við Sveinstind og þaðan það bil 10 klukkutíma að komast niður í byggð og síðan líður þetta 1,5 til 2 sólhringar frá því að hlaup kemur á hvert stað í ánni og þangað til að nær hámarksrennslinu. Í síðasta Skaftárhlaupi runnum 2000 rúmmetrar af vatni á sekundu sem tvöfalt magn sem þarf til að fylla Laugardalslaugina. Tómas segir að líklega verði flóðið svipa nú. Þessi hlaup safna saman úrkomi og bráðunum af mörgum tugum ferkilometra á jöklinum og senda á einum degi þetta uppsafnaða vatnsmagn sem getur verið frá 5 ára tímabili þannig að það ekki nema vona að þetta verði snöggt. En að vatn staðan í ánni hlýtur að hafa eitthvað að segja þessu sambandi? Já, það gæti spilað aðeins inn í það hvernig þetta þróast núna að fyrra hlaupið og vætu tíða undanfarna hafa hækka grunnvatnsstöðu og það þegar vatn á svæðum sem hlaup svona undir öðrum kringumstæðum myndu nota svolítið vatnsmagn til að fylla. Þannig að þetta hlaup gæti breytt eitthvað meira úr sér en ella væri. Já, hlaupi geti breytt meira úr sér en ella væri, sagði Tómas Jóhannesson, jarðeðlisfræðingur. Nú, fréttastofa hefur í dag rætt við bændur á svæðinu sem segist vera að búa sig undir það versta. Nú almannavarnir hækkuðu viðbúnaðarstig í dag og það er komið upp á hættustig. Björn Oddsson, jarðeðlisfræðingur í almannavarnum, hvað felst í því? Já, það felst í því að við erum komin á þann stað í atburðarás að heilsu fólks eða umhverfi sé ógnað og við vorum á óvissustigi þegar hann hljóp úr vestari Skaftárkallinum en núna hleypur úr þeim eystri og það má búast við mun stærra hlaupi með meiri afleiðingar úr þeim kalli. Og já, hvað gæti hugsanlega gerst í stóru hlaupi? Það er þessi mengun sem að fylgir stórum hlaupum, brennsteinsmengun sem að er við upptökin og síðan niður með ánni. Og svo er hætt við að flæði yfir vegi, við vitum að það hefur flætt yfir hjá Hólaskjóli í Skaftárdal og síðan þegar að vatni nær að þjóðveginum að þá verður að koma í ljós í rauninu hversu vel eldhraunir tekur við vatninu og það getur flætt með veginum og það þarf að fylgjast mjög vel hvort að það fari þá upp á veginn og hvernig bregðast verður því. Eru þið með eitthvað viðbúnað á svæðinu? Það er ekki viðbúnaðar núna, en dagurinn hefur farið í það að ræða við fólk á staðnum og senda út yrunni tilkynningar til þess að fólk geti brugðist við þessum fregnum og þá komið sér af svæðinu eða bjarga búfénaði áður en vatn hugsanlega lokar einhverjum vegum.
Er eitthvað líkur að fólk getur orðið innlyksa á svæðinu? Það getur vel verið, þannig að þeir sem vilja ekki eiga það á hættu, að þeir ætta að koma sér niður í kvöld og fyrramálið og bíða örugga og örugum stað. Eru takk fyrir þetta Björn og við kveðjum hérna frá almannavörnum en fylgjumst að sjálfsögðu áfram með málinu. Takk fyrir það. Fjórða bylgja faraldursins í rénun og allt á réttri leið, þetta segir yfirlæknir COVID-göngudeildar Landspítalans. Smitum, innlögnum og alvarlegum veikindum fækkar og brátt hefjast skimanir með hraðprófum. Á viku tímabili frá 29. júlí til 4. ágúst greindust 808 með COVID á Íslandi, 490 utan sóttkvíar. Hlutfall bólusettra sem smituðust var 65%. Sé þetta borið saman við nýliðina viku sjást töluverðar breytingar. Frá 29. ágúst til 4. september, sömuleiðis 7 daga tímabil, greindust 364 með COVID-19, rúmlega 150 utan sóttkvíar. 40% voru bólusett. Það miklu minna alvarleg veikindi og ef við horfum á göngudeildina þá hafa komið mun færri til mats og meðferðar á göngudeildinni síðustu daga. Þannig að þetta allt í rétt átt. Og getum við eitthvað fabuleirað hverju að þakka? Þetta nú góð spurning. Þessi bylgja sem skall nú mjög harkalega á okkur hérna í júlí, að hún bara í rénun einfaldlega og við höfum séð svipaða þróun í öðrum löndum. 22 smit greindust í gær og hafa þau ekki verið færri í tæpa 2 mánuði eða síðan í upphafi þessarar fjórðu bylgju faraldursins. 8 voru utan sóttkvíar og 12 óbólusettir. 9 eru á spítala vegna COVID-19 og engin á gjörgæslu. Ég tel nú líklegt að það verði aflétt af einhverju marki þeim aðgerðum sem hafa verið og þeim takmarkunum sem hafa verið við líða undanförnu. En heilt yfir hefur staðan batnað mjög mikið. Heilsugæslan búin að panta mörg 100.000 hraðpróf til þess að geta skimað fólk í hópum fyrir stóra viðburði og vegna smitgátar skólabarna. Prófin koma til landsins á næstu dögum. Bólusetningarnar færast héðan frá Suðurlandsbraut til lok næstu viku og húsnæði heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins verður þá breytt í eins konar hrað skimunarstöð þar sem að fólk getur mætt í stórum hópum og látið skima sig fyrir COVID-19 hratt og örugglega. Neikvæði niðurstaða gildir í 2 sólarhringa en fái fólk jákvætt út úr hraðprófi þarf að taka PCR-próf til þess að sannreina niðurstöðuna. Ég tel mjög líklegt að við getum haldið samfélaginu gangandi í miklu meira mæli heldur en verið hefur. Herinn í Vestur-Afríku lýðveldinu Gíneu hefur rænt völdum í landinu. Þetta var formlega tilkynnt í myndskeiði sem sent var AFP fréttastofunni. En þar segir að forsetinn Alfa Conde hafi verið handtekinn og herinn hafi að auki ákveða að leysa upp stjórnarskrá landsins. Mikil skothríð heyrðist í höfuðborginni Conakry í dag og í kjölfarið breiddist út orðrómur valdarán. Conde sem 83 ára var forseti árið 2010 í fyrstu lýðræðislegu kosningunum í landinu í rúm 50 ár. Hann hefur þó verið umdeildur í embætti. Eitt stærsta efnahagsmál sem býður stjórnvalda á næstu árum eru stóraukin útgjöld vegna þess að þjóðin eldast. Þetta eru bæði samtök atvinnulífsins og alþýðusambandið sammála. En mikil óvissa í efnahagsmálum vegna faraldursins og atvinnuleysi of mikið. Efnahagsmálun eru eitt af stóru kosningamálunum. Fyrir utan hrunið samdrátturinn í efnahagslífinu af völdum koronaveirukreppunnar sá mesti á lýðveldistímum eða 6,5% á síðasta ári samkvæmt bráðabirgðatölum frá Hagstofunni í samanburði við 7,7% samdrátt árið 2009. Það grunaði engan þegar stjórnarsáttmáli ríkisstjórnarinnar var undirritaður en COVID breytti stöðu ríkissjóðs hratt. Hér þjóð í sóknarhug, það verið hér að sækja fram. Við erum hér að verða fyrir gríðarlegu áfalli. Við erum að safna það bil milljarð á dag í skuldir og við raunum að vera rúmlega það. Við tók met atvinnuleysi, gjaldþrot fyrirtækja og ferðaþjónustan stæðsta atvinnugreinin stöðvæðist nær alfarið. Ríkisstjórnin kynnti hvern aðgerðapakkan á fætur öðrum til að veita viðspyrnu. Jæja. Hér í safnahúsinu á Hverfisgötu. Komið öll sæl. Heri, ég byrja bara því að afsækja mig. Hér að hefjast bein útsending. Það slétt vika síðan við vorum hér síðast. Já, komið öll sæl. Að hefjast blaðamannafundur. Vegna stöðunar í efnahagsmálum. Halli ríkissjóðs var 119 milljarðar fyrstu 6 mánuði ársins, svipað og í fyrra. Þrátt fyrir það benda nýjustu útreikningar til að afkoma ríkissjóðs sé tæplega 30 milljörðum betri en áætlað var. Flesti mælikvarðar að benda til þess að hagkerfi sé að ná sér vel á strik eftir áfallið. Svo getum sagt að þetta hafi verið til að vera sloppið allavega hingað til ef ekkert nýtt kemur upp á.
En óvissan í efnahagsmálunum er ennþá mikil á næsta kjörtímabili, bæði hvað varðar þróun faraldursins og ferðavilja fólks eftir hann. Ég held að vera mistök að miða stjórnvöld, að miða aðgerði við það að við séum að fara aftur til 2019. Það getur vel verið að ferðaþjónusta og muni vega minna í framtíðinni og þá eru aðra greinar sem kom í staðinn. Gylfi segir að eitt stærsta verkefni næstu ríkisstjórnar sé að koma stöðuleika og sóttvarnaraðgerðir svo fyrirtækin viti að hverju þau ganga. Enn eru rúmlega 12.500 án vinnu og meira en þriðjungur þeirra hafa leitað að vinnu í meira en ár. Atvinnuleysi var þetta orðið sögulega hátt fyrir heimsfaraldur. Þá voru 10.000 atvinnuleysir, þannig að sú áskorun er enn til staðar. Það er mjög jákvætt að það hafi átt sér stað hraði viðsnúningur, en það er líka áskorun að tryggja það að störfum fari fjölgandi. Svo er það stóra efnahagsmál næstu áratuga. Útgjöld vegna heilbrigðismála munu vaxa á næstu árum, sökum öldrunar þjóðar. Tekjustofnar hins opinbera hafa verið veiktir, þannig að það eru nokkur verkefni sem bíða nýrra ríkisstjórnar. Öldrun þjóðar, það er hann ákveðið gat í ríkisfjármálunum sem mun þurfa að brúa vegna þessara þátta og frekari útgjaldaaukning er ekki valkostur, þannig að þeir sem ætla að lofa því þurfa að skýra það mjög vel hvernig það á að vera fjármagnað. Talið er að ríkisútgjöld vegna öldrunar þjóðar muni aukast verulega á næstu 3 áratugum eða sem nemur 3% af vergri landsframleiðslu. Þannig að ég held að við ætlum að fara að einblýna frekar á gæði ríkisútgjölda frekar en magn. Af því við vitum það að við munum þurfa að gera meira fyrir minna eftir því sem að þjóðin eldist, heilbrigðisútgjöld aukast, það eru færri vinnandi hendur sem eru að standa undir samneyslunni. Um þessar mundir er 7. hver landsmaður 65 ára og eldri, en árið 2050 verður 4. hver landsmaður á þeim aldri. Það þýðir að það eru sífellt færri sem eru á vinnufærum aldri á bakvið hvern ellilífeyrisþega. Spá samtaka atvinnulífsins út frá gögnum frá Hagstofunni gerir ráð fyrir að árið 2050 verður 2,5 á vinnufærum aldri fyrir hvern lífeyrisþega. Nú eru þeir 4, um aldamótin voru þeir 5 og nánast 7 fyrir 70 árum. ASÍ telur mikilvægt í þessu samhengi að endurskoða skattkerfið. Ein leið til þess eru þetta að auka hlutleysi skattkerfisins, tryggja það að þeir sem hafi tekjur á fjármagni greiði sambærilega skatta við þá sem hafa launatekjur og þetta gæti þá styrkt tekjuöflun ríkisins. Ég held að í skattamálum séum við ómikið að treysta á skattkerfi sem var til í lok síðustu aldar og það eru ákveðnar umbætur sem löndin kringum okkar hafa farið í sem við höfum ekki gert. Það er í rauninni krafa í lögum opinber fjármál að ráðuneyti setji sér árangursmælikvarða. Þannig að við getum metið betur hvað við erum að fá fyrir opinbert fé og það þarf í rauninni bara að fylgja þessu eftir betur og ráðast í þessa vinnu. Þannig að við getum metið hvað við erum að fá fyrir skattpeningin okkar. Þessi vinna mætti vera lengra komin og er lengra komin í flestum öðrum löndum sem við berum okkur gerna saman við. Þannig að við má kannski segja við eigum mikið inni þarna. Á 300 læknanemar frá Íslandi stundan og nám í erlendum háskólum og langflestir í Slóvakíu. Menntaskólinn á Akureyri vinnur náið með háskólanum í Martin í Slóvakíu og nemendur í MA eiga kost á að taka aðgangspróf fyrir læknanám í Martin. Þau sem ákveða að læra læknisfræði í útlöndum fara flestir Slóvakíu og Ungverjalands. Þannig er áætlað ríflega 150 séu við námi Slóvakíu og 50 í Ungverjalandi. Þá eru á milli 20 og 30 við námi Danmörku en færri í öðrum löndum. Magnús Ingi Birgisson er að hefja sitt 7. ári læknanámi við háskólanum í Martin í Slóvakíu og lætur mjög vel af. Það er stór hópur af Íslendingum úti og samfélagi er mjög þétt og það er allir að standa í sama námi á sama stað og svona, í svona þéttum hóp. Þá myndist tengsl við samnemendur frá öðrum löndum og það komi sér vel að kynnast heilbrigðiskerfi í öðru landi. Menntaskólinn á Akureyri og læknadeild háskólans í Martin hafa í nokkur ár átt í nánu samstarfi og nemendur á heilbrigðisbraut í MA geta valið ákveði grunnnám fyrir læknanám í Martin. Við undirbúum þau með þeim hætti að náms- og starfsráðgjafarnir hérna hjá okkur auglýsa aðgangsprófið. Þetta er, getum við sagt á tiltölulega einfaldan hátt, þetta er svona grunnatriði í efnafræði og líffræði sem að nemendur þurfa að kunna stíla á. Þetta hefur orðið til þess að fjöldi nemenda úr MA hefur farið í námi í Slóvakíu. Þetta hefur lánast mjög vel og við erum mjög ánægð með samstarfið við Slóvakíu og þetta hefur styrkt okkur bara líka.
Magnús hvetur þá sem hafa áhuga að kynna sér læknanám erlendis. Kostnaður við nám í Slóvakíu sé svipaður og að stunda nám hér heima. Ég get klálega mælt með því, sérstaklega ef fólk hefur áhuga á því að læra erlendis og langar að læra læknisfræði, þá hefur þessi reynsla reynst mér rosalega vel og hefur reynst mér vel þegar ég kem inn á heilbrigðisstofnunir að vinna á Íslandi. Óeirðir brutust út í Svartfjallalandi í morgun þegar leiðtogaskiptum serbnesku rétttrúnaðarkirkjunnar þar í landi var mótmælt. Forseti Svartfjallaland segir barið á þjóðinni með serbneskri þjóðerniskennd. Valdaskiptaathafnir í kirkjum fara yfirleitt friðsamlega fram. Í morgun tók biskupinn Jóhann Íkje við starfi leiðtoga serbnesku rétttrúnaðarkirkjunnar í Svartfjallalandi. Þetta hefur valdið það miklum deilum að það þurfti að flytja hann á staðinn í herþyrlu. Leiðtogaskiptin fóru fram í sögufrægu klaustri í borginni Setinje sem andstæðingar serbnesku kirkjunar telja í eigu svartfelsku kirkjunar. Sú kirkja er hins vegar ekki alþjóðlega viðurkennd. Mikil mótmæli hafa verið í borginni og þurfti lögreglan að beita táragasi á mótmælendur. Þeir líta á leiðtogakjörið sem tilraun serba til að reyna að ná yfirráðum í Svartfjallalandi að nýju. Landið sleit sig frá Serbíu árið 2006 en meiri hluti landsmanna er þó enn í serbnesku rétttrúnaðarkirkjunni. Forseti Svartfjallalands styður mótmælendur. Pirova je ovo pobjeda vlade koja i dalje besprizorno služi velikodržavnim interesima i srpskoj pravoslavnoj crkvi kao udarnoj pesnici velikosrpskog nacionalizma protiv Crne Gore. Ovo je jedna velika katastrofa. Znači, mi smo bukvalno okupirani. Znači, veliki srpski svijet nas je pritisnuo. En aðrir eru sáttir. Radosni smo što nam je došao patrijarh u posjetu i očekujemo još više njegovih posjeta i još više bratske sloge i ljubav. Inn í þetta blandast svo pólitískar deilur í landinu. Flokkur forsetans, sósíalíski lýðræðisflokkurinn, tapaði kosningunum í landinu í fyrra og við tók flokkabandalag sem hliðholt serbnesku rétttrúnaðarkirkjunni. Forsætisráðherrann, Stratko Krivokapits, hefur sakað forsetan að auka á spennuna í landinu með ummælum sínum. Framleiðsla á skordýraprótínum sem fóður fyrir dýr og pöttuát mannfólks mun stóraukast á næstu árum, gangi framtíðarspár nýsköpunarfyrirtæki á sviði matvælaframleiðslu eftir. Hver er svo sem munurinn á rækju og lirfu sem fæðu, spyr rektor Landbúnaðarháskóla Íslands sem hefur trú á því að hugafarsbreyting verði þegar kemur á fæðu fjölbreytni í náinni framtíð. Nú róar ríki heims öllum árum að því að minka kolefnisfótspor sín á öllum sviðum. Stór þáttur í því er að minka matarsóun og stuðla að sjálfbærari og umhverfisvænni matvælaframleiðslu. Reyndir að draga úr innflutningi og auka matvælaöryggi einstakra ríkja. Ef að myndi stöðvast til dæmis flutninga til landsins, þá flytjum við inn í raun og veru eldsneyti, við flytjum inn fóðurhráefni, við flytjum inn fóður, við flytjum inn matvæli. Þannig að við værum ekkert mjög sjálfbæra, við værum, sem sagt, ef innflutningum myndi stöðvast. Landbúnaðarháskólinn hefur nú beint sjónum sínum að skordýraprótínframleiðslu, en æ fleiri fyrirtæki í hinum vestræna heimi hafa hafið framleiðslu á því í tonnavís. Menn halda að þetta muni bara aukast núna á næstu 10 árum kannski upp í 1 000 000 tonn bara í Evrópu. Og þetta kemur þá í staðinn fyrir prótein sem við fáum frá soja og fiskimjöl í dag, sem við þurfum náttúrulega í fóður fyrir dýrin sem við erum framlega, í fiskeldi og í nautgriparækt og fleirum. Skordýr eru eðlilegur hluti fæðu 2 milljarða manna, þó slíkt át sé framandi fyrir okkur. Það er ekkert mjög margir sem getur hugsa sér að borða skordýr. Það er kannski næsta skref. Við kannski förum að borða skordýr. Kannski eftir 5 eða 10 ára eða eitthvað þá finnst það fólki kannski það bara allt í lagi að borða skordýr að lirfu bara eins og rækju. Hlutfall prótína í skordýrum er býsna hátt eða 70-80%. Svo er náttúrulega líka fituefni og svo er talið líka að það sé önnur næringarefni sem að henta mjög vel. Og sumir telja að dýr verði jafnvel heilbrigðari þegar þeir fá þetta fæði. Það er kannski hugurinn okkar sem stöðvar okkur frá því að setja þetta á matarborði hjá okkur sjálfum. En eins og ég segi, ég held að það muni breytast kannski líka bara á fáum árum, hvernig við hugsum. Af því að þetta hefur náttúrulega minna kolefnis fótspor heldur en kjöt til dæmis. Og meira mat, einstaklega góð berjasprett er nú víða á Norður og Austurlandi. Berjaáhugamaður segist hafa fundið tilgang lífsins í berjamó og hvetur fólk til að drífa sig úr sófanum og út í móa. Berjatímabilið er nú í fullum gangi. Tíðarfar hefur eins og gefur að skilja mikið að segja hvar er best að fara í berjamó og svo virðist sem Norður og Austurland hafi vinningin þetta árið. Nú blánar yfir berjamó, söng Ragnhildur Gísladóttir hér áður. Ég held að það er svo sannarlega við hér í Víkurskarðinu við Eyjafjörð.
ég held að maður komist næst upprunanum með því að bara vera hér, sko. Þegar lífið ekkert merkilega en þetta. En að vera hér og tína ber, þetta er bara lífið. Þetta er tilgangur lífsins. Að vera bara eins og kindurnar og fuglarnir hérna. Gleyma sér algjörlega. Sigurður hvetur landsmenn til að drífa sig af stað. Já, ef þú ert heima í sófanum og glíma við þunglindi, þá fara út að tína ber eða bara vera út í náttunum almennt, myndi ég segja. Og svo færðu ágætis laun þegar þú búin. Já, já, þetta eru velunin. Það er að fá ber í maga og jafnvel rjóma, slettu með. Eyfirðingurinn Hulda Jónsdóttir hefur stundað berjatínslu víða á Norðurlandi í áratugi og mann vart viðlíka sprettu. Þetta er alveg búið að vera alveg dásamlegt, sko. Mjög góð, sérstaklega bláberjuskjara. Hún er búin að vera engu lík. Hulda gerir hlaup, sultur og saft úr berjum handa allri fjölskyldinni. Það jafnast þó ekkert á við fersk ber með rjóma. Það er alveg ljómandi gott, alltaf, hverju hausti. Er ykkur takmörk fyrir hvað má borða mikið þess? Nei, ég er aldrei orðin eitt illt aðeins. Og þá er veðri. Það verður suðurlega eða breytilega 3-8 metrar á sekund og morgun og víða rigning eða skúrir. En það dregur úr vætu síðdegis. Hittin verður á bilinu 9-15 stig. Og Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið á loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði fótbolta lenti í brasi með Norður Makedóníu undan keppni HM á Laugardalsvelli í dag. Paralympics, Olympíumóti fatlara lauk með mikilli veislu í Tókíó. Spennan magnast í stigakeppni ökumanna í Formule 1 kappakstrinum. Spennan er líka mikil í sólheimabikarnum í golfi. Þetta á fleira í íþróttum hér á eftir. Og erum við kveðum ykkur skulum vera yfir það sem er helst í þessum fréttatíma. Hættustigi hefur lýst yfir eftir að hlaup hófst úr eystri Skaftárkatli í gærkvöld. Líklegt að hlaupvatnið nái að þjóðvegi eitt annað kvöld. Almannavarnir hvetja fólk til að koma sér af svæðinu vilji það ekki verða þar innlyksa. Yfirlæknir COVID-göngudeildar Landspítalans býst við afléttingum takmarkanna í takt við þróun faraldursins sem á niðurleið. Skimanir með hraðprófum hefjast við Suðurlandsbraut á næstunni. Hækkandi aldur íslensku þjóðarinnar og stóraukin útgjöld af þeim völdum er ein stærsta áskorunin framundan í efnahagsmálum hér á landi. Mótmælendur í Svartfjallalandi saka Serba að reyna ná völdum í landinu gegnum serbnesku rétttrúnaðarkirkjuna. Nýr leiðtogi hennar var settur í embætti í dag. Og þá þessum fréttatíma loki og það er komið íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða svo lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. En við segjum þetta gott að sinni, hafa gott og verið sæl.